Nyob zoo ib tsoom niam txiv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Nej puas nco txog peb lub neej qub qub nyob pem roob, los yog tias peb lub neej txom txom nyem nyob rau pem roob, nyob pem ntav roob? Luag lwm haiv neeg lawv hais tias Hmoob, Hmoob nyob pem roob. Nej puas nco qab lawm cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus? Tam sim no kuv muab xav los txog peb lub neej nyob pem roob yog lub neej txom nyem, tab sis mas peb nyob tau ywj siab thiab ywj pheej. Peb nyob txawm niaj txawm xyoo tsis muaj dab tsi rau peb. Tab sis tam sim no kuv yuav los piav txog thaum peb nyob rau pem toj roob. Kuv nco txog thaum kuv tseem me me, kuv nyob rau pem roob. Thaum kuv nyuam qhuav yug poob nthav los, kuv tsis tau pom lub ntiaj teb hais tias zoo li cas li. Tom qab ntawd, kuv muaj ob hlis los peb hlis kuv kuj tseem tsis tau paub dab tsi li thiab. Rau qhov ntawd los yus niam thiab yus txiv lawv yeej tu yus ib txwm nyob rau pem roob, yus loj nyob pem roob. Qhov ntawd los dhau ntawd los kuv kuj muaj tau raws li siab xav loj zuj zus. Tom qab ntawd kuv muaj ib xyoos los ob lub xyoos ntawd kuv kuj paub tab lawm. Lub neej nyob rau pem roob kuv yeej pom tau hais tias yeej txom nyem heev. Kuv yog tus neeg me me, thaum ntawd kuv tseem me, muaj hnub nyoog ob xyoos los yog peb xyoos. Yus niam thiab yus txiv lawv hlub yus kawg kiag li nyob rau pem toj roob. Yuav pais tom liaj los yog pais tom teb, yus niam thiab yus txiv lawv tseem muab yus caij lawv lub xub qwb los yog caij nraum lub kawm. Xav txog lub neej no mas tu siab thiab kho siab thiab nco lub neej yav tag los kawg kiag li. Thaum kuv muaj hnub nyoog rau xyoo los yog xya xyoo ntawd, kuv kuj pom tau tias peb Hmoob nyob pem roob txom nyem kawg li. Thaum yus ntsia mus rau qab zej qab zog, yus kuj pom txhua yim neeg los yog txhua lub tsev rau taws ncho pub pauv nram qab zog los yog qaum zos, hnov qaib npua quaj nroo ntws, thiab hnov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej nyob rau pem toj nram hav yeej sawv los pub qaib pub npua, cuab qaib cuab npua, dev tom dev tsem nyob rau qab zog los yus nyob qaum zos yus yeej hnov, dev tsem dev tom nyob rau qaum zos los yus yeej hnov. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau pem roob lawv nyob qaum zos cuab npua los yus yeej hnov, lawv cuab npua nyob rau qab zog los yus yeej hnov txhij hnov txhua. Lub neej nyob rau pem roob no yog ib lub neej zoo kawg kiag rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, tiam sis muaj qee yam kuj ho tsis zoo thiab, vim yog peb tus ncua qee yam, vim yog tias xws li yog fais fab los yog tias nab paj pas, tub yees, kev tsheb nws tsis muaj. Tiam sis peb siv peb sab ko taw mus kev los tau ntau tiam neej, kuj tsis pom peb yuav txawv txav li cas thiab tsis pom peb yuav laus hluas li cas. Peb muab piv rau cov nram nroog los yeej zoo ib yam nkaus li thiab. Cov nram nroog luag caij tsheb, caij dav hlau, caij lus fais, tiam sis peb yeej pom tau hais tias lawv yeej muaj hnub laus hnub tuag. Muab xav txog kuv lub neej yav tas los nyob rau pem roob, thaum yus tseem me, kuj muaj qee yam niaj hnub nim no yus tseem xav txog thiab tseem nco txog. Thaum yus tseem me, mas yus ib tug neeg nyiam cuab nas cuab noog, ntaus tub lub los yog lwm lwm yam ntawd thiab. Tsis tas li ntawd, kuj muaj cov phooj ywg nyiam nyuj, nyiam twm, nyiam qaib, nyiam nees. Tom qab ntawd peb kuj muaj ntau tus phooj ywg nyob rau pem roob, xws li yog cov roob, cov tsev nyob tau vov nqeeb, xov nruab, yog xov tsav puab, vov vuas. Nej puas nco txog lawm? Nyob li ntawd kuv tus kheej kuv yeej tseem nco txog peb neeg Hmoob nyob pem roob. Niaj hnub nim no muab coj los xav, kuj tseem tu siab thiab nco kawg nkaus li. Yog ua tau xav rov qab mus nyob pem roob, muaj phooj ywg, muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij nyob pem roob nyob tau kaj siab lug, tsis muaj leej twg yuav tuaj hais ib lo lus phem los leej twg sau yus nuj yus nqis. Muab xav los kuv lub kua muag tshuav poob xwb cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis pom qab yuav ua li cas li. Tom qab ntawd kuv muaj hnub nyoog 13 los yog 14 xyoo ntawd los kuv yeej tseem tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj muab kuv xa mus kawm ntawv tiam sis yog vim li cas kuv ho tsis mus. Vim yog tias peb nyob rau toj roob ces peb mus nyob nram nroog peb yuav mus nyob tsis tau, tsis haum cov huab cua nram nroog. Kuv thiaj txiav txim siab nyob pem toj siab hnav khaub ncaws Hmoob. Thaum ntawd kuv kuj nco tau hais tias kuv nyob rau pem roob, kuv muaj ce khaub ncaws xws li yog khaub ncaws Hmoob. Nws kuj khuam rau ntawm kuv caj dab thiab muaj txoj hlua khuam ntawm kuv caj dab, kuv tseem nco tau. Tsis tas li ntawd, nyob rau toj siab ib hnub los yog tias ib hlis los yog tias ob peb hnub, ces yus tsuas da dej li ib zaug xwb vim rau qhov tias kuv nyob toj siab nws no kawg nkaus rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd khaub ncaws hloov los nws kuj tsis muaj ntau cev. Hais txog ntawm kuv lub neej nyob tau toj siab, muaj ntau yam niaj hnub nim no kuv tseem nco thiab kuv tseem tshuav kawg kiag li. Niaj hnub nim no kuv kuj pauv los ua ib qho tus neeg txawv lawm teb kawg nkaus li. Tab sis yog vim li cas kuv pheej tseem niaj hnub muab kuv txoj kev yav tag los coj los xav. Kuv kuj xav tsis tag hais tias yog vim li cas kuv thiaj pheej tseem nco txog lub neej yav tag los. Lub neej yav tag los kev hlub kev nco kuv yeej tsis tau muaj, kev vam meej kuv tsis tau pom, kuv tsuas nyob rau toj roob. Los txog lub sij hawm no, kev vam meej yus kuj pom, txhua tsav txhua yam muaj raws li luag tej piav thiab luag tej hais lawm. Thaum yus tseem me kuj hnov luag hais tias muaj lus fais, muaj tsheb, muaj nyab hoom. Qhov ntawd yus tsuas yog tias yus xav rau yus siab ntawd xwb, xyov yuav puas muaj ib hnub rau yus lawm. Tiam sis txog hnub no kuv pom tau tias muaj tseeb tiag. Muab coj los pauv rau lub neej niaj hnub tam sim no thiab lub neej yav thaum ub, qhov yuav kom nyob kaj siab li lub neej yav tag los, nws tsis thooj lawm, nws txawv lawm deb kawg nkaus li. Tiam 21 no yog kuj yog tiam 21 vam meej thiab, lawv tias kaub nab lawm, nws mus txawv deb kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Niaj hnub tam sim no yus tuaj nyob rau nram nroog los yog yus tsiv los nyob rau nram nroog nyob rau tiaj nrag, kuj muaj ntau yam zoo thiab kuj muaj ntau yam phem. Yog vim li cas kuv thiaj pheej hais li no? Yog vim hais tias yus los nyob rau nram tiaj nrag nram nroog, ib qho los yuav yog nyiaj, ob qho los yuav yog nyiaj, thiab tsis tas li ntawd, yog koj tsis muaj nyiaj ces koj yuav nyob tsis tau lawm. Koj nyob tsis tau yog vim hais tias koj yuav siv dej, siv fais, siv tsheb. Ua ntej thaum koj tsis muaj tsheb lawm, koj tsis muaj fais, koj tsis paub nyob. Tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej xav puas yog li kuv hais? Yav tag los peb tseem nyob rau toj roob, peb tsis siv fais, peb tsis siv tsheb, los peb kuj nyob mus tau ib yam nkaus li thiab. Tiam sis txog los txog lub vij caug no, yog vim li cas peb thiaj los pauv lawm deb kawg nkaus li? Peb pauv los deb lawm kawg kiag li. Tab sis tsis ua li cas cov phooj ywg, thaum nej muaj lub neej yav tag los coj los xav, xav tag los xav dua, xav tag los xav thiab. Vim neej yav tag los yus yeej txom nyem thiab yeej zoo li raws qhov nej pom ntawm no thiab. Yus kuj nco txog yav tag los, kuv ho rov qab muab piav txog yav tag los thaum kuv tseem me. Thaum kuv tseem me, kuv nyob rau hauv kuv txiv xub ntiag. Kuv nyob hauv kuv txiv xub ntiag, puag thaum kuv tseem muaj ob hlis peb hlis ntawd los yog tias kuv niam xub ntiag. Tam sim no nej puas nco txog tias nej muaj nej niam nej txiv? Niaj hnub tam sim no yus tseem nco txog thiab nco tau tias yus niam thiab yus txiv thiaj yog yus txoj sia, thiaj yog tus muab txoj sia rau yus thiab muab tes muab taw rau yus. Thov nej muab coj los xav kom ntxaws thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Thov nej saib nej niam thiab nej txiv kom zoo li lub hnub thiab zoo li lub hli, zoo tas lub ntuj thiab zoo tas li daim av. Yog nej saib nej niam nej txiv tsis khuj qhov muag, raws li niaj hnub nim no kuv pom ib co tub ntxhais hluas, lawv los nyob rau nram nroog luag pom teb chaws vam meej lawm, tus yuav ua li cas los kuj muaj. Kuv thiaj xav hais rau nej hais tias kom nej pom txog nej niam thiab nej txiv yog tus muab txoj sia rau nej. Txawm nej los nyob nram nroog toj siab li cas los xij peem, thov nej nco txog nej niam nej thiab nej txiv. Thaum koj tseem me, leej twg yog tus qhia koj mus kev, leej twg yog tus qhia koj hais lus? Nws yog koj niam thiab koj txiv nkawd thawj thawj lo lus, yog koj niam thiab koj txiv nkawd yog tus qhia rau koj. Thawj thawj riam mov, nws yog tus pub rau koj noj, nws yog koj niam thiab koj txiv nkawd pub rau koj noj. Tiam sis yog lub sij hawm no yog vim li cas koj niam nkawd thiab koj txiv nkawd ho tsis yog tus noj koj thawj riam mov, thiab ho tsis yog tus los qhia nkawd hais lus lawm? Thov koj muab los xav thiab phooj ywg. Thaum nej tso tseg peb txoj kev, peb mus ua laib ua lees, los txog ces koj tsis los qhia lus zoo rau koj niam thiab koj txiv hos, koj tseem los nthe koj niam thiab koj txiv, nthe nrov npaum li cas, koj tseem los ncaws rooj ncaws tog thiab tsis tas li ntawd, koj tseem los quab yuam koj niam thiab koj txiv nkawd kom muab nyiaj rau koj xwb, yog tias koj tsis muab ces koj yuav tsis rov los hauv nkawd lub tsev ib zaug ntxiv lawm. Thiab koj niam thiab koj txiv nkawd tu siab rau koj, koj tseem hais tias kom koj niam thiab koj txiv nkawd txhob muab koj hu ua nkawd tus tub lawm. Qhov no yog ib txoj kev tsis zoo. Yog vim cas peb nyob yav toj siab yav tag los tej kev no peb tsis tau pom thiab peb tsis tau paub peb tsis tau ua. Thaum koj yog ib tug nyab los lawm, koj txawj los ua ib tug txiv tsev zoo. Thaum koj nyob toj siab, koj txawj los tab lub cuab lub yig, txawj los qhuab qhia tej kwv yau, tus hlob tus yau ua noj ua haus. Kuv xav paub tias yog vim li cas peb los nyob rau nram nroog no, peb thiaj los pauv lawm deb kawg nkaus li. Koj yuav tau ib tug nyab, nws tsis zoo li yav thaud lawm. Koj ib tug nyab yuav tsum yog ib tug nyab nquag ua noj ua haus thiab los mas. Tab sis yog vim li cas peb nyob nram nroog no, koj yuav ib tug nyab, yog ib tug nyab nyob thiab nyab tub nkeeg, koj yuav ces nyab nyob rau hauv txaj thiab nyab nyob hauv es xwb. Nyob rau hauv txaj tsis tas li ntawd tseem yuav lub kev cua coj los rau hauv thiab lauj. Tseem los yuav lub kev cua tso rau hauv txaj thiab lauj. Yuav noj mov teb koj tseem yuav nqa mus rau tom txaj, nws thiaj tsis kam sawv los noj lauj. Qias neeg rau niam pog thiab txiv yawg no lauj, nws hais tsis kam noj, cia li noj tag ib chim mam noj tab laj no lauj. Kuv xav kom peb muab qhov no coj los pauv coj thiab hloov kom tag mus, tsis hais tus tub los tus ntxhais, koj mus luag ib tug nyab koj yuav tsum pauv thiab. Xab maim no xab maim kaub nab, xeem qus lawv tias kaub nab lawm, koj yuav tsum pauv mus raws. Koj pauv mas koj pauv, tiam sis mas koj tsum nco txog tias koj lub npe yog Hmoob, Koj txhob mus ua tej yam txawv txav, yog tej yam dhau cai. Koj yuav tsum nco ntsoov hais txog qhov no. Yog koj mus ua ib tug nyab koj tub nkeeg, ua ib tug vauv tub nkeeg, koj xav puas zoo mas phooj ywg? Tsis zoo kiag na. Yog koj tsis hloov qhov no, tsis tau, siv tsis tau, koj tsis hloov qhov no. Yog cas niaj hnub nim no peb thiaj muaj kev sib nrauj sib tso yog vim li cas? Vim yog koj ua tsis tau txiv thiab koj ua tsis tau niam, peb thiaj li zoo li no thiaj muaj kev sib nrauj sib tso. Tam sim no kuv xav kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los cov tub cov ntxhais hluas pauv los ua qhov no, pauv tiag tiag li. Vim yog tias peb pauv tsis tau, yog peb nyob nram nroog lawm, pauv yog tsum yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau peb. Tab sis kuv xav tias yuav tsis nyuaj thiab, yog tias peb pauv lawm yuav tsum yog qhov yooj yim rau peb xwb. Peb muab pauv los kuj tsis yog ib qho nyuaj thiab. Peb muab yav tas los coj los xav tias, o, yog vim cas yav tas los peb niam thiab peb txiv lawv twb nyob laus nkoos li no twb tsis ua li cas thiab. Yog vim cas peb xab mais no peb cov hluas peb ho ua tsis tau? Yus muab xav kom dav dav thiab xav kom ntev ntev, xav yav tag los thiab. Yus tej tij laug, tej niam tej txiv, tej niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus, yav tag los luag nyob pem roob xwb, cas luag ho txawj sib hlub, txawj ua noj ua haus, txawj tiam niam pog txiv yawg, txawj tiam tub tiam nyab. Thov hloov thiab mog. Ua ntej no, thov txim los ntawm cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Txawm kuv hais dhau me ntsis los thov zam lub txim thiab ua tsaug. Thov nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab.